En lo profundo de la selva, tres jóvenes aventureros, Alex, Mira y Tom, hacen un descubrimiento increíble. Dentro de una oscura cueva cubierta de musgo, encuentran un mapa antiguo. Este mapa habla de un lugar misterioso, un valle perdido en el tiempo. La ciudad perdida de los dinosaurios. Llenos de curiosidad, deciden embarcarse en un viaje que cambiará sus vidas para siempre. La selva parece cobrar vida mientras los niños siguen las pistas del mapa. A cada paso, el aire se vuelve más denso y las sombras más largas. Huellas extrañas y árboles caídos sugieren que algo enorme está cerca. Sus corazones laten con emoción, mezclada con un toque de miedo, mientras se adentran en lo desconocido. Justo cuando empiezan a dudar, los niños llegan a un río brillante en el borde del valle. Allí, majestuoso entre los árboles, se encuentra un enorme brachiosaurio. Su largo cuello se balancea mientras come hojas de las copas de los árboles. Los niños se quedan inmóviles de asombro. Esto no es una selva cualquiera. Han llegado a la ciudad perdida de los dinosaurios. El mapa los guía hasta una gran puerta de piedra, cubierta de enredaderas y musgo. Más allá de la puerta, se extiende un valle impresionante, donde los dinosaurios vagan libremente. Ruinas antiguas se asoman entre la vegetación, contando historias de un tiempo olvidado. La ciudad perdida es más hermosa y misteriosa de lo que jamás imaginaron. En el corazón del valle, los niños conocen a un viejo triceratops sabio, el guardián de la ciudad perdida. Con ojos llenos de sabiduría, el triceratops comparte los secretos del valle y les pide que respeten a sus habitantes y mantengan su existencia en secreto. Los niños prometen proteger este lugar sagrado. Pero el valle no solo guarda maravillas, también peligros. Mientras exploran, los niños se encuentran con un grupo de velociraptores rápidos y astutos. Los depredadores comienzan a perseguirlos. Y el sonido de sus garras resuena en las calles de piedra. Los niños corren entre las ruinas, utilizando su ingenio para escapar justo a tiempo. Tras escapar del peligro,